Tere tulemast Valga Nelipühi kirikusse. Mina olen pastor Kati Tamm. Ja mul on hea meel tutvustada natukene meie kogudust, meie kirikut. Me oleme siin väikses Valga linnas. Ja ka meie kogudus on pisikene. Meil on 33 liiget. Aga pühapäeviti külastab meid umbes 40 inimese ringis. Meil on suur koguduse maja. Selle maja ajalugu ulatub eelmisse sajandisse. Nimelt 1940. aastal ehitati meie koguduse maja poiste tööstuskooliks. Kuid juhtus niimoodi, et tuli teine maailmasõda. Ning sellest majast ei saanud siis koolimaja, vaid hoopiski Vene sõjaväe haigla. Hospital, nagu siis paljud vanemad inimesed seda maja kutsuvad. See on tõesti suur maja. Meie maja esimesel korrusel asub kasutatud riiete ja mööblipood. Ja teisel korrusel on siis meil see saal, mida te siin praegu näete, siis üks väiksem kaminasaal ning mitmed toad, kus me saame ka majutada inimesi. Ja praegusel hetkel, tänasel päeval, viibibki meie majas kaks põgenike perekonda Ukrainast. Kokku 10 inimest ja nad on siin olnud juba 2 kuud. Ja me abistame ja aitame neid nii nagu meie oskame ja nii nagu meie saame. Ja siit nad on leidnud sellise koduse koha praegu, kuni nad siis vaatavad edasi, mis võimalused on, kas minna tagasi või jäädagi siia. Nii et ka enne seda on meil on siis võimalus majutada ka noortelaagreid siin majas. Meil on ka suur köök, kus on võimalus süüa valmistada. Ning meie koguduses siis tavaliselt, mis meil nädalase siis teeme, on niimoodi, et kolmapäeviti on meil palvekoosolek. Reedel on meil siis selline noortekas, kus kogunevad noored. Ja pühapäeval on siis jumalateenistus ja ka lastetöö, lastekirik, laste pühapäeva kool. Läbi nende aastate siis ongi meie koguduses alati olnud ikkagi tähelepanu nii lastel ka kui noortel. Ja selle suure maja saime siis meie endale 2000. aastate alguses. Kui see maja oli tühjaks jäänud, kuna meie üks suur haigla, uus haigla sai valmis ja kõik ümberkaudsed väikesed haiglad koondusid siis sinna ja see maja läks müüki. Meil väikesel kogudusel ei olnud loomulikult sellel ajal üldse sellist ressurssi, et seda maja endale osta või lubada. Kuid Jumal tegi sellise ime, et Rootsis olid üks ringkond, ühed naised ja kui nemad palvetasid, siis nemad nägid sellist nägemust, et on üks linn Lõuna-Eestis ja seal on valge aed ja seal aia sees selles majas on ühed lapsed, kes nutavad ja paluvad abi. Nad ei olnud kunagi siin Valga linnas käinud ning Jumala juhtimise peale tuli see kamp linna, leidsid meie koguduse, siis me ei olnud siin hoones loomulikult, aga me olime ühes majas, mida me rentisime ja kus oli valge aed ümber. Ja kui nad jõudsid siia, siis nad ütlesid, et need lapsed, kes nutsid ja palusid abi, olid Jumala lapsed. Et nad ei osanud alguses tõlgendada seda nägemust, nad mõtlesid väiksemad lapsed, aga et need on Jumala lapsed. Ja selle sõpruse kaudu jõudis meieni ka üks Rootsi ärimees, kes siis selle hoone tegelikult ka meile ostis. Nii et me oleme väga-väga tänulikud Jumalale selle maja eest, mis meil on, sest see on annud meile nii suured võimalused tegeleda lastega, tegeleda noortega, teha erinevaid üritusi siin majas, et me ei pea rentima, me ei pea välja kolima ja uuesti üles panema oma asju. Et see on väga suur Jumala õnnistus olnud.
Ja me oleme vaikselt ehitanud seda maja ülesse. Ja ka siin me oleme näinud Jumala kätt. Ja me usume ka jätkuvalt Jumala abi ja õnnistust, et me saame ühel päeval kogu selle maja restaureeritud ja üles ehitatud. Nii et tänu Jumalale selle eest. Millega meie kogudus veel tegeleb? Kuna meil on all poes siis kasutatud riided, mida me müüme ja ka toiduabi, siis me aitame erinevaid peresid, kes on sattunud puudusesse. Me pakume neile toitu, me pakume neile riideid ja kõike seda, mis meil on võimalik nende heaks teha. Meil on nimekiri paljudest peredest, keda me siis iga kuu aitame. Ja loomulikult ka jooksvalt tuleb inimesi juurde, keda me abistame. Nii et me täname Jumalat selle võimaluse eest. Samuti suvel on meil ka selline projekt käimas, et me oleme igal suve kuul teeme ühe Jumala teenistuse õues, meie koguduse hoovis. Ja me kutsume seda sõbra pühapäevaks. Kus on võimalik igal koguduse liikmel kaasa kutsuda üks sõber, kes pole kunagi koguduses käinud. Ja see on osutanud väga populaarseks, me teeme seda 2. aastat. Ja väga palju inimesi meie linnast on tulnud uudistama, vaatama meid, kes muidu võib-olla siia hoonesse ei julge sisse astuda. Aga õue julgevad tulla. Ja samuti me oleme õnnistanud ka seal neid peresid, abi ja puudust vajavaid peresid toiduga. Ja mina olen samuti üsna värske pastor selles koguduses. Nimelt 3 aastat tagasi sain ma meie Valga Nelipühi kirikus siis pastori koguse täitjaks. Mul oli diakoni ordinatsioon. Ja nüüd maikuus, see on siis 3 aastat hiljem, toimus ka minu ordineerimine pastoriks. Minu töös otseselt midagi ei muutunud, vaid eks see 3 aastat oli see aeg, kus mind läbi katsuda, kus vaadata, kus ka koguduse juhtkond ja kõrgemalt poolt inimesed said jälgida, kas see on Jumala kutsumine minu elus. Ja täna me oleme leidnud ja ka mina olen leidnud, et jah, see on Jumala kutsumine minu elus olla selles koguduses pastor, karjane, hoida ja armastada neid inimesi ja jagada siin Valga linnas Jumala armastust kõigile neile, kes vajavad teda. Aitäh teile!